AHHHHHHHHH AHHHHH Una mattina mi son svegliato Ma nel medioevo ero piombato Avevo fatto le mie mille salite Credevo di trovare acque e bibite La gente non sta bene La gente non sta bene No, no, no Ho chiesto ad un tale passante Se sapesse dove sia elegante discount di frutta e verdura Mi ha risposto Sono finocchi, che paura Ma io, caro signore, parlavo di vegetali E quello di rimando Sono malati, sono mali Ho fatto visita medica per sicurezza La medica sostiene sia ebrezza alcolica La mia grande infiammazione Le giuro Sono a stemio Si fa delle risatone La gente non sta bene La gente non sta bene No, no, no Ho portato in farmacia la mamma Il farmacista dice Non farne un dramma Orsù la signora ha quasi cent'anni E lo so, lo so Ma mi spiace che abbia affanni Parlo con mio nipote Di pace, di guerra Dice sia necessaria Per mare e per terra Gli dico Ma non è meglio Andar d'accordo Ecclesiastico Senza offesa zio Ma sei tordo La gente non sta bene La gente non sta bene Alla fine mi compro un gatto Lui sa che lo amo Perché è matto Alla fine diamo in vacanza Basta Don Chisciotte e Sancio Panza Ho lottato tutta la vita in vano Ma non mi lamento Mi allontano Sono felice di me stesso Fame di conoscenza Ma non mi sesso Sono felice di essere frainteso Rido di gusto Già mai offeso La gente non sta bene La gente non sta bene No No No